perspective salariale justement ما يخص le métier ولا les métiers de la comptabilité وهوني ديما نذكروا بال طبعا l'enquête salariale اللي قاموا بها اتش ار هاوس. هذاك علاش فرحان برشا بوجود خديجه ابو شندي كونسلتون تي من اتش ار هاوس. خديجه مرحبا بك من جديد. عايشك. شكرا لك خديجه. نعاودوا نذكروا ما يصيرش احنا كيما كل حلقه l'enquête salariale اللي قامت بها اتش ار هاوس وطبعا بعد فكره لا ميديان. Alors, HR House est représentant de l'Esta Olswats and Data Services Fitoun, ce qui est un géant mondial fait les enquêtes de rémunération sur tous les pays du monde. Oui. Et donc, ce qu'on fait, c'est la collecte des données de par plusieurs sociétés sur plusieurs secteurs d'activité. Kolam يخرج un rapport, donc compensation and benefits, c'est toute la partie rémunération et bénéfices. On rajoute les politiques et pratiques RH donc annuelles par rapport à tous ces secteurs d'activité-là. Ceci nous permet d'avoir des données salariales et des médianes sur chaque discipline et fonction, où la médiane, c'est une moyenne statistique relative à l'ensemble des données collectées. واضح باهي برشا. هذا ما يخص دونك لونكيت سالاريال بصفه عامه. فكره لا ميديان اليوم كالعاده احنا في اي ميتي ديما ناخذوا اون جينيرال لو سالير دونتري في البدايه ونعطيو طبعا كما قلنا لا ميديان. اليوم ما يخص لي ميتي دو لا كونتابيليتي شنو نجموا نقولوا خديجه؟ في الكونتابيليتي on commence à partir de 680 dinars. Ouais. Après, fama aqal, fama akthar. Ici, ça dépend du diplôme, parce qu'on a des parcours de bac plus 2 en comptabilité, des parcours de bac plus 3, des parcours de bac plus 5, et différentes disciplines connexes. اللي نجم يكون العبد عنده منهم اللي يخليوه ينجم يطلع في le salaire et le grade d'entrée نتاعو. باهي برشا. Ça peut aller jusqu'à 920 dinars. واضح. دونك بين 680 و 920 دينار اللي ديما نذكروا ثم اللي اقل وثم اللي اكثر كما قلت خديجه. وما بعد ديما احنا نذكروا لونكيت هذه سي سيل دو لاني 2022 سولون فوالا دونك لونكيت تاع 2022. ما بعد لو سالير دونتري انا لو سالير اللي عندنا. Alors, نحكيو على un salaire intermédiaire. Donc, une personne qui a en pratique entre 3 et 5 ans d'activité. Là, on parle d'un salaire qui commence à partir de 1500 dinars, qui peut aller jusqu'à 2300 dinars. واضح. من 1500 دينار حتى شي 2300 دينار. وكالعاده ديما نعاودوا نذكروا ثم اقل وثم اللي اكثر. وهوني نتصور سو كي اونتر بيان ايفيدامون هوني اون كونت هو وين بالك شي شركات اللي كان موجود فيهم. Alors oui, principalement aussi le volet linguistique. على خاطر la règle générale du marché veut que quand on parle chiffres, on ne parle pas langue. اللي هي حاجه غلطه برشا. على خاطر اليوم c'est vrai que quand on recrute un comptable ولا un financier نتعبوا شويه باش نلقاو une expertise linguistique francophone ولا anglophone. تقول après tout انا باش نخدم ورقه وستيل وباش نحسب وباش نكتب على les comptes. Alors que non, on a besoin d'envoyer forcément des bilans ou des états aux gestionnaires ou au headquarter اللي هو il peut être basé dans plusieurs pays du monde et donc qui ne maîtrisent pas forcément la langue arabe. Et donc plus on a des compétences, qu'elles soient linguistiques ou techniques, voilà, en certif, plus bien évidemment le salaire va augmenter. Augmenter, justement. En comptable, on a une spécificité, lié aussi le salaire il bouge. On peut rester comptable toute notre vie. C'est un métier, les تنجم تقعد تتبع في les réglementations, les lois, les lois de finances تخرج تتبعها تطبقها. كيما تنجم تتفرع على حاجات أخرين، كيما تنجم تدخل في le contrôle de gestion, كيما تنجم تدخل sur un volet plus financier que comptable. Et c'est ce qui va permettre qu'au fur et à mesure le salaire يزيد ou aussi la situation تحسن. واضح. هذا ما يخص لي سالير اليوم اي لي بيرسبكتيف سالاريال. ما يخص كيما قلنا لو ميتيي دو لا كونتابيليتي ولا لي ميتيي المهن اليوم اللي موجودين ما يخص لا كونتابيليتي. ما بعد طبعا احنا ديما شنو نقولوا ثم غرام. اي اليوم مهنه نحكيو عليها نقولوا ديما ثم غرام. لكن زاد هذا اللي هزنا للنجاح. هذاك علاش بعد شويه باش نتعداو مع بعضنا لفقرتنا باسيون اي ريوسيت وين ضيفنا باش يكون سي ماهر جيد اكسبير كونتابل اكسبير بيرول اي مانجينج بارتنر اوف ا بي سي باش يكون موجود معنا بعد شويه عبر الهاتف. اقعدوا معنا على موجات راديو اكسبريس اف ام. Avenir Pro.